بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ТӀебогӀуш болу мархий бутт бусалбачу нахана боккха аьтто бу Дала беш берг. Шена гечдар бахьана леладаре, Дала гечдаре кхача, Дела шена реза ван а, оцу Делан къинхетамна кӀел ваха а, оцунна, тӀаккха Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь мимбар тӀе хьалавелира аьлла Дала до, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ша цу мимбар тӀе хьалаволучу хенахь кхузза амин элира цо. И кхузза амин аьлла, цул тӀаьхьа шен хьехам а бина, и берза а бина, охьавоьссича, хаттарчо хаттар дира цуьнга: «ХӀай Делан Элча, тахана хӀинццалц хьалаволуш ца лелийнарг, ца аьлларг хези тхуна хьоьгара, ахьа хӀунда элира?» аьлла. Эццахь цо Дала до, Дала ша къинхетам бахтара маьрша витийла иза. Жабраил-малик деара шена тӀе, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цо элира шега: «رغم أنف عبد أدرك والديه فلم يدخلاه الجنة». Дала сийсаз войла, дакъаза воккхийла, Делан къинхетамах гена валийла, мила аьлча, да, нана дийна а долуш, и шен да-нана реза ца динарг. Я дех, ненах цхьаъ хилла, я оцу шиннах цхьаъ бен дац, и реза ца динарг, диснарг. И реза дарца шена ялсамане ца яьккхинарг, иза Дала сийсаз войла, шен къинхетамах гена а ваккхийла. Ша, оцу Жабраил-малик и доӀа дича, ша тӀаьхье амин элира, везан Дела, жоп ло. Цул тӀаьхьа элира цо: «رغم أنف عبد ذكرت عنده فلم يصل عليه». Хьан цӀе йоккхуш хезча хьуна салават ца диллинарг Дала шен къинхетамах гена ваккхийла, Дала сийсаз войла аьлла. Амин элира ша. Цул тӀаьхьа элира шега: «رغم أنف عبد أدرك رمضان فلم يغفر له». Дала шен къинхетамах гена ваккхийла, сийсаз войла, мархий бутт тӀекхаьчча, и мархий баттан чохь дика Ӏамал йина, Дела реза волу Ӏамал йина, шена Дела реза ван бахьанаш ца лелийнарг Дала шен къинхетамах гена ваккхийла, сийсаз войла аьлча, амин элира ша. ТӀаккха мархий бутт тӀебогӀуш болчу мархий баттана диснарг масех де бен дац. ТӀаккха тӀекхачале, бахьаш болу кечамашна ша Дала хӀунда кхоьллина а хууш, стенна кхоьллина а хууш, ша кхолларна а, кхалхарна а, юкъахь ша лелийна долчу хӀуманна Дала шега жоп доьхур дуй хууш. Оцу жоп дала ша Далла дуьхьал хӀотта везий хууш. Дала ма аллара: «أستعيذ بالله، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Бакъ ву Дела, шен дашехь ша адам-жин кхоьллина ма дац, шена лолалла дайтархьама бен аьлла, Дала до, везий а, сийлахь хилла волчу Дала шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь. Ткъа бусалба дин иза ахь дерриге а чулацам болуш лела ца дича, цхьа хӀума ахь лела а деш, важа ахь тесна дичи, цунах бала безаш хилла болу пайда кӀезиг болу, эца безаш болу пайда кӀезиг оьцу. Абу ХӀурайратах, Дела реза хилла цунна, тӀаккха ахь кхобуш хилча, марха кхабар, и кхаьбна долу марха къобал хилар, и къобал хила белгало шен хилар, оцунна тӀехь Дала до, Элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Ахь марха кхобуш хилча, и хьайн марха дохош долу бахьанаш ахь охьадохкуш ца хилча, и марха кхочуш ца хила герга ду иза. Ша багахь марха долуш волчо гӀо Ӏамал, Дела реза воцу Ӏамал. ГӀо дош, Дела реза воцуш волу дош. Цо и охьадуьллуш дацахь, лекха хилла волу Дела хьашто йолуш вац аша юург-мерг охьайилларе. Ахь юург-мерг охьайилларх хьуна цунах хила ял яц, хила мела а бац, нагахь санна олуш долчу дашца, деш долчу хӀуманца ахь Дела реза воцу хӀума охьадуьллуш дацахь, аьлла даладо Элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна. Иштта марха Ӏибадат ду, тӀаккха оцу Ӏибадата ахь хила безаш болу стом, цунна тӀе а латийна стоьмах ахь пайда оьцур бац, нагахь санна оцу мархана шеца там боцуш йолу Ӏамал ахь цуьнца охьайуьллуш, Ӏадуьтуш яцахь, оцунах хьо дохковаьлла тоба а деш хьо вацахь. Иштта ламаз ду, ламаз а, ахь оцу ламаз дарх оьцуш болу пайда эца ма-беззара оьцур бац, тӀаккха гӀониг боьхачух, вочух, боьхачух хьо оцу ламазо хьо цӀанвеш ву. Делахь, и ламаз ахь дан ма-деззара деш ца хилчи, оцунах бала, хьан оьцуш болу пайдах ца хуьлу цунах, дан а до ахь, тӀера а долу хьуна, делахь хила безаш болу мела, ял, хьо кхача везаш, хьуна пайда хета, хьан дегӀо эца безаш болу, дегӀо а, сино а эца безаш болу пайда оцунах кӀезиг болу. ТӀаккха Элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, шен дашехь далийна: قال: لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضاء فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. Элчано боху, Делера салам-маршалла хилла цунна, шен умматах цхьа нах балор бу цу кханалера догӀу долчу къематдийнахь, цу маьхьшар майдане шаьш йина йолу Ӏамалш хьалахьаьжча, коьртара куй божош олу-кх вай, оццул лекха а лаьмнаш санна, яккхий йина Ӏамалш а йолуш. قال ثوبان: يا رسول الله، صفهم لنا، جل لنا أن لا نكون منهم ونحن لا نعلم. ТӀаккха, ай Делан элча, йийцахь церан Ӏамалш, уьш бийцахь тхуна, девзар дара тхуна церан хьал. ТӀаккха тхайна хаа а ца хууш, сан Дала ца дезарг дала а далийтина, оцу Дала ца дезачеран тобанах шаьш хилале. قال: أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم، ويأخذون من الليل كما تأخذون، ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Уьш бакъалла шу долчу тайпанара а бу, шу долчу къомах а бу. Аша санна ламазаш а до цара, марханаш а кхобу цара, дика Ӏамалш а йо цара, делахь шаьш бисча, тӀаккха Дала хьарам динарг иза а до цара, аьлла далийра элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна. ТӀаккха ахь еш йолу Ӏамал, и Ӏамал ларъе, и ца юхуш долу бахьанаш цунах долу ду охьадахка. Ахь мел чӀогӀа дика тоьлла еш йолу Ӏамал, ахь уллехьа юхуш йолчу Ӏамала охьайуьллуш ца хилчи, ахь йина йолу Ӏамал ягош цо дӀайоккхуш хуьлу. Элчанах, Делера салам-маршалла хилла цунна, далийна, Абу ХӀурайратах, Дела реза хилла цунна: «أتدرون من المفلس؟» Къетарг мила ву хаьий шуна, элира шайга элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, цхьана дийнахь. «قالوا: المفلس فينا يا رسول الله من لا درهم له ولا دينار». Тхох къениг мила ву аьлча, сом шай доцург, деши я дети ву, элира шаьш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано тӀаккха элира, Дала ша къинхетам бахьаш дерг маьрша витийла иза: «المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة». Шен умматах къетарг мила ву аьлча, кханалера догӀу долчу къематдийнахь маьхьшар майдане вогӀур ву иза, дина ламазаш а долуш, кхаьбна марханаш а долуш, делла закат а долуш. «ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا». Делахь маьхьшар майдане валлар ву и вогӀучу хенахь. ХӀокхунна неӀалт, нажаз аьлла хир ду цо, доцучунна тӀехь доцург аьлла хир ду цо, вукхунна даьхний диъ хир ду цо, хӀокхунна цӀий Ӏанийна хир ду цо, хӀокхунна тоьхна Ӏоьттина хир ю цо. «فيقعد فيقتص هذا من حسناته وهذا من حسناته». ТӀаккха и довхой оцу маьхьшар майданехьа вала а вина дӀахӀоттийчи, цуьнга хьоьжуш хир бу шайн декхар хьаэца. Йоцчехь хьаяла хала хир ду олу-кх вай. Ӏамал ю и. Хьан къобалйина, Дала тӀе мухӀар тахьийна, къобалйина хьаэцна йолу Ӏамал, ламаз, марха, закат, кхидолу диканаш, лаьмнаш санна йолу хьан Ӏамалша, хьоьгара зе а, зулам даьллачарна багахь лебеш хилла болу маттехула хила я дегӀан меженашкахула хила, оцарна декхар дӀадала воллур ву. И дӀадала долийчи, и хьан декхархой ахь йина йолчу Ӏамалла сов бовлахь. فإن فنيت حسناته قبل أن يقتص عليه من الخطايا أخذ من خطاياهم فطرح عليه ثم طرح في النار. Нагахь санна и декхархой биса а буьсуш хьан Ӏамал чекхъялахь, дӀаяла хьан дика Ӏамал ца хилча, оцу декхархоша шайн вон Ӏамал хьалур ю хьуна. Шаьш летина долу къиной мохь бу хьуна цара хьалуш берш, ахь шайна дина долу зенан, зуламан барамехь. ТӀаккха и нехан къиной мохь а эцна, и гихь болуш жоьжахате гӀур ву боху. Олуш долу дошца лер, тӀехь доцург кхоллар, тӀаккха доцург дийцар, куьйгаца хилли, когаца хилли, масане хилли хьан дегӀан меженашца, Дала ма де аьлла долу хӀуманаш. Нехан хьакъ. Нехан хьакъ оцу наха гечдина къинтӀера бовллалц хьуна Дала гечдеш дац. Шена а, хьуна а юкъахь долчунна гечдан герга ду хьуна цо. Абу ХӀурайратах, Дела реза хилла цунна, цхьана къонахчо элира боху, Делера салам-маршалла элчанна хилла: «يا رسول الله، إن فلانة يذكر من كثرة صلاتها وصيامها وصدقتها غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها». قال: «هي في النار». Цхьа зуда хьахийра элча волчохь, Делера салам-маршалла хилла цунна, и цхьа хьенех ю, парз Ӏамал дӀаяьллачул тӀаьхьа ю юьйцуш ерг. Ламаш дукха деш, суннат ламаш дукха деш. Марханаш дукха кхобуш, суннат марханаш дукха кхобуш деш. «وصدقتها», иштта сагӀина дукха куьг кховдош. Делахь, лулахошна зе до цо шен багахь лебеш хилла болу маттаца, царна луьйш ю и. Царна луьйш ю и. Элчано элира, жоьжахатехь ю аьлла. Ахь ламаш дичи, марханаш кхаьбчи, ахь закат, сагӀа делчи, ахь мел яккхий дика Ӏамалш яхьа, тӀаьхье хьо нахана луьйш хилча, и хьайн Ӏамал ягийна дӀайоккху ахь. И бахьана долуш тӀаккха церан къиной мохь хьа а оьцу ахь, юха жоьжахате вахар бахьана хуьлу хьуна цунах. Цул тӀаьхьа: «قال: يا رسول الله، إن فلانة يذكر من قلة صيامها وصدقتها وصلاتها، وإنها تصدق بالأثوار من الأقط ولا تؤذي جيرانها بلسانها». قال: «هي في الجنة». Кхин цхьа зуда хьахийра элчанга, Делера салам-маршалла хилла цунна, иштта цхьа хьенех ю. Парз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа деш долу суннат ламаш дукха дац цуьнан. Парз мархийн бутт кхаьбчул тӀаьхьа кхобуш долу суннат марханаш дукха дац цуьнан. СагӀина шен кӀалд оцунах мижиг боккхий, и сагӀина ло цо, делахь цхьанне луьйш яц и лулахошна. И ялсаманехь хир ю, элира элчано, Делера салам-маршалла цунна. И ялсаманехь хир ю. Тахана хьан маттехула лелаш хилла долу дешнаш, уьш ахь цунна тергам ца бича, ахь дуьйцуш долу къамелана ахь тергам ца бича, масане, къонахчун маттехула дош лелар ду цунна бала а боцуш, цо аьлла долчу дашо 70 шарна жоьжахате вуьгур волуш, аьлла-кх элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна. Масане маттехула къонахчун дош лелар ду. Ша аьллачу дашан бала а боцуш, делахь Дела реза хиларех цхьа дош хир дуй, и дош бахьана долуш ялсаманехь доржушкахь ойур волуш. ХӀинце дуьйна хьайн дегӀан, оцу мархийн бутт тӀе ма кхаьччинехь, и кхаба ма безара кхаба а кхобуш, я ма езара юьзина Ӏамал, и тӀе ма хӀоьттина йийр ю бохург, иза жимма Ӏехалур ву, хӀунда аьлча ахь хьайн дегӀан марз динарг бен марзлуш дац дегӀан. ХӀинце дуьйна парз ламазаш хьо деш велахь, уьш шен-шен хан чохь деш, хьалха а, тӀаьхьа а долу суннаташ хӀинце дуьйна дан а деш. Буьйсанна ахь деш хилла долу суннат ламаз, эцунна хӀинце дуьйна буьйсанна хьайн дегӀ самадаккха Ӏама а деш, марз деш. Юучух жима юха а волуш. Маттехула гӀуллакх доцург ца дийца, мелла а оцунна юха а волуш, хьайн бӀаьрг ларбеш, куьг лардеш, кийра ларбеш, хьо хӀинца дуьйна и тӀекхачале, хьайн дегӀ ахьа марздан ца доладичи, тӀекхаьччул тӀаьхьа хьо жима тӀаьхьавуьсур вуьш хьол хьалха бевр бу. Цунна кечам а хӀума тӀекхачале беш хуьлу хьекъал долчо. Ахь кхобуш хила долу марха, иштта ахь кхобуш хилчи, вон дашах, вон Ӏамалах хьо вуху а волуш, хьо хӀинца дуьйна вухавала ца волавелчи, багахь марха а долуш ахь уьш лелош хилча, кхин а доьхнарг хуьлу цунах. Цу веза а, сийлахь а хила волчу Дала Шен къинхетамца дӀадуьйцург хезчух пайда эцнарш дойла вай. Берриге а бусалба нах, шен хазачу бусалба дине а балийна, ялсамананца бекхам бойла. Къаьсттина, нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийтойла. والحمد لله رب العالمين.